USMLE Step 1. Step 1 measure basic science knowledge. عارفين ده الشيء قديم. Okay. Some questions test the examinee's fund of information per se, بس في بعض يعني the majority of other questions require the examinee to interpret graphic and tabular material. يدوك جداول، يدوك صور، يدوك graphs، يدوك أشياء زي كده أسئلة يعني you have to really think to solve the question. It's not a process of memorization وبعدين تحط الإجابة. أيوة في أسئلة كتير زي كده memorization وتحط الإجابة، بس كمان في يعني بيحاولوا إنهم يتجهوا إلى هذه الأسئلة من هذا النوع من الأسئلة اللي يخليك تفكر قبل ما تحل السؤال فعلا، وتحاول يعني تعصر مخك عشان تطلع المعلومة من أنقاض المعلومات التانية. وبعدين ال expected preparation time. هنا أقول عن يعني expected preparation time حيكون طبعا كل شخص على حسب تعبه في الكلية قبل كده. الفرق ما حيكون كبير بين الشخص اللي يعني المتوسط والشخص الأقل من المتوسط بشوية أو زي كده. الفرق يبان واضح مرة مثلا في أوائل الدفعة، يعني الشخص الأول الثاني الثالث الرابع الخامس على الدفعة زي كده يبان الفرق فيهم فعلا إنهم هم okay they might be a little faster. بس بقية الناس تقريبا يعني حيكونوا زي بعض. وطبعا في يعني ناس اللي يعني ربنا خلينا نقول الناس اللي يعني تعبوا في الكلية شوية. basically إذا تعبت في الكلية حترتاح شوية في USMLE، إذا ما تعبت في الكلية حتتعب شوية في USMLE. بس at the end no matter what your score is في الكلية أو no matter what your GPA is في الكلية حتجيب you can make it, you can get a very high score on the USMLEs. I've seen people who scored more than 240 في two exams ما شاء الله، وهم في الكلية كانت decent GPA not so impressive يعني. فال expected preparation time هنا للناس average in general حيكون تقريبا 7 to I should say 7 to 9 months للناس اللي هم شادين حيلهم بالنسبة لستيب 1. ويفرق طبعا لو سويت ستيب 2 قبل ستيب 1 أو سويت ستيب 1 قبل ستيب 2. if you do step 1 قبل ستيب 2 هذا الشيء حيسهل لك ستيب 2 مرة كتير، وحيخلي الفترة أقصر بكتير. if you do step 2 CK قبل step 1 definitely برضو حيسهل لك step 1. يعني كونك سويت step 2 قبل 1 حيسهل لك step 1 but not as much as if you did step 1 then step 2. هذا طبعا ما يكون هو يعني العامل الأهم في اتخاذ القرار إنه whether to take step 1 ولا step 2 أول شيء. أعتقد في عوامل تانية يعني تكون مرة مهمة برضو حنتكلم عنها بعدين إن شاء الله. بس زي ما قلت step 1 you probably need 7 to 8 months يعني وانت متفرغ تماما وجالس تذاكر 6 أيام في الأسبوع 8 hours a day too much يعني without a break. يعني ممكن لو أخذت break تاخد لك 1 week break، ما تاخد أكتر من 1 week، لأنه غير يعني لو سويت إنه أكتر من 1 week break ممكن المعلومات تبدأ تفلت منك، أو أكتر من 2 weeks break تبدأ المعلومات تفلت منك. بس هذا الشيء ما أبغى يأثر على مثلا طلبة الطب اللي بيسمعوا المحاضرة. أبغاهم يعرفوا إنه لا if you study during medical school it's gonna be different. خلاص يعني أنت ما حتكون بنفس الطريقة حقت الشخص المتخرج وجاي يسوي USMLE. الشخص المتخرج وجاي يسوي USMLE هذه هي هذا هو ال expected preparation time حقه بناء على معرفتي. لكن أنا عمري ما شفت أحد مثلا، أو يعني مو عمري ما شفت أحد، almost ما شفت أحد تقريبا من كلية الطب سوى الستبس كلها، فما أقدر أعرف بالضبط إيش expected time. بس I can يعني project a plan to you إنكم بعد كده يعني تذاكروا بدي الطريقة. نكمل على step 1. طيب it's a 1 day exam 8 hour examination. عندك 322 multiple choice questions divided into 7 blocks of 46 items each. كل block حيكون 46 سؤال. ف حتاخد 60 minutes لكل block، وحيكون عندك ال 45 minutes of break time.
فأنت لما تجمعها كلها على بعضها طبعا 45 minutes of break time, 15 minutes of introduction and 7 hours of testing. هذه حتكون 8 hours total. 45 minutes هذه أنت تظبطها بنفسك يعني كبريك، تحطها مكان ما تبغى يعني. Okay. Contents حقت step 1. General principles في biochemistry, molecular biology, and the list goes on, and I'm not gonna just mention everything. You can pause and read the contents. وبعدين في systems هذه كلها اللي هي طبعا basically كل systems. هذا example سريع كده على أسئلة step 1، بس ما أعرف، أعتقد إنه من الexamples الصعبة شوية. A full-term female newborn is examined shortly after birth. She appears to be small for her gestational age, and she has excess skin on the nape of the neck and lymphedema of the hands and feet. Chromosomal analysis shows some cells with a normal 46XY karyotype and some cells with a 45X karyotype. طبعا انت اول شيء حتفكر عرفت هذا تيرنر، تمام، بس ايش السؤال؟ السؤال بيقول لك which of the following mechanisms best explains this cytogenic abnormality. كان يصير لي مرة كتير وأنا بذاكر إنه زي كده أفرح إني أنا عرفت أوكي إيش هو، بس بعدين يطلع بيسألني حاجة تانية، وطبعا حيطلع بيسألني basics لأنه هو بيختبر البيسك ساينس. هنا الإجابة كانت non-disjunction in mitosis. بعدين example تاني أعتقد إنه شوي من الإكزامبلز السهلة. 20-year-old man comes to the physician office for a scheduled health maintenance examination. His father died of a myocardial infarction at age 55 years. Physical examination shows a tendon xanthoma on the elbow. His serum total cholesterol concentration is 360 milligram per deciliter. طيب yeah طبعا عارفه أيوة. السؤال a mutation is most likely to be found in which of the following genes. إن شاء الله كتير منكم عرفوه. LDL receptor. Okay. Next. لو ما عرفته don't feel bad. أنا ما كنت أعرفه في يوم من الأيام، وكنت يعني زي المغمض لما جيت. مو معناته إنه ما كنت أعرفه يعني. Anyways. نروح اللي بعده. بس just don't feel bad. Okay. لأنه once you start studying you're gonna know everything عن هذه الأشياء. example number 3، وهذا الexample حطيته عشان في حاجة مرة special حوريكم هي بعد شوية. 15-year-old girl who is a ballet dancer has not had a menstrual period for the past 3 months. Menses were previously regular at 29 day intervals. She has lost weight over the past year. Her weight is 70% of that expected for her weight. She's afebrile and has purpuric lesions on her extremities and trunk. Platelet, absolute neutrophil, and lymphocyte counts are below the reference range. She has macrocytic anemia. خلاص يعني كده بس مجرد ما قال macrocytic anemia وبقية الأشياء الثانية symptoms والsigns الثانية كلها عرفنا إيش هو حيكون يا folic acid يا شو اسمه B12 deficiency. بس بما إنه ما في neurological symptoms عندها it's most likely إيش folic acid. بس شوف الإجابة هنا. The most likely cause of these symptoms is a deficiency of which of the following. عندك A through M. this type of question وتيجي في الامتحان كثير كمان زي كده، يعني مش مرة كثير بس تيجي في الامتحان samples زي كده questions. A through M يقصدوا بدا السؤال إنك أنت تضيع وقت. إذا أنت ما تعرف الإجابة المفروض إنك أنت تروح straight to the answer. You're just scanning the answers. You're not going like folic acid, iron, no. Okay, linoleic acid, yeah, maybe. And then you put a question mark next to it. No, مرة ما ينفع. حيضيع وقتك من كتر الأوبشنز الموجودة. فهم هنا they just want you to scan the answers and find your answer that's in your mind. You can't rule out options here, or you can't rule out choices. فهذا واحد من أنواع الquestions، وفي أنواع تانية كتير بس ما عندي وقت أعرضها كلها. Folic acid can answer. Okay, that was it about step 1. في شيء واحد نسيته بس. 322 سؤال
مو معناته حتتقيم على ال 322 سؤال كلها، لأنه في منها تقريبا 20 question أو شيء زي أو 22 questions تكون questions يعني questions جديدة، فما يحاسبوك عليها. تكون واحدة من الكويستشنز اللي منزلينها جديدة، يبغوا يشوفوا الستاتستكس حقتها، بيشوفوا الإحصائيات كم في المية حيحلوا ده السؤال وكم في المية ما حيحلوا ده السؤال. فإذا مثلا 80% من الناس حلوا السؤال هذا، حيكون بعد كده هم يصنفوه مثلا من الأسئلة السهلة ويحطوه بعد كده من مجموعة الأسئلة السهلة. وإذا لا والله 20% اللي